Dapat kay Bads. Screen mo, screen mo, screen mo. Screenan mo. 12. Isa pa. Anong quarter na to? Down, down, down. Intercept. Diretso. Kulang sila. Nice one, Nice Jerica. pass. Ay, Isa pa. ganda ng net. Nice pass, nice pass. Ganda ng net natin, Kuis. Ha? Ganda ng net. Oh, bagong kapit. Anong quarter na to, Kuis? Third. Balagas na naman ako. Wala ka niyan eh. Ano? Down na, down na, down. Wala na ng laro. Enjoy mo lang. Kaya mo na. Okay lang yan. May next season pa tayo para bumawi. Inaas dami yung ginagawa sa school. Sa school, no? Parehas tayo eh. Challenge. Kahit na gusto Taas ko kamay. maglaro, di ko kaya. Wala kang time. Kuha bola. Sayang. Tulong sa bola. Tulong sa bola, Martian. Saan na yun? Ay, Keching. Kasi palagi kasi stuck na. Take. Panis. Huli. Stop mo, stop mo. Kinuha mo ata sa akin yun eh. Taas kamay lang, taas kamay. Kinuha akin. Ano na ako? Yamat. Ikaw na dyan. 10 seconds. Ay, Kabila. honorin nila yan. Upo. 7. 4. 3. 2. 1. Ikaw magsalita. 5. Kilala mo. Pero maganda rin yun para na-experience mo yung senior. Ikot. Pero lumalakas na ako. Wala ka yan. Kahit na hindi masyado nag-score ganun. Experience yun. Matututo ka. Experience talaga pre. Dapat sa pailo ka naglalaro eh. Uy, si Liam. Liam! Ayaw kay Liam. Isipin mo, maglaro ka. Si Liam! Liam! Liam, kunin mo bola, dali! Nice foul. Sayang, Liam. Ikot tayo na bola, ikot tayong bola. Yung gitna, yung gitna. Si Liam! Si Liam! Hands up, hands up. Hey. Hands up. Bang? Wala. Parang si Paul eh. Time out. Time out daw, time out. O, time. Sub na lang. Sub lang. Pass ko, Jerica. Ha. Miss me. Bang. Yun lang, injury pa yung isang magaling nila. Sino lamang puti? Kuha bola, kuha bola. Tulong, tulong. Martian, tulong sa bola. Martian, lapit. All yours, all yours. All the way. All yours. Si Jericho nakapwesto na. Tier ni Jericho yun. Hindi nila nakikita Martian, eh. Sa bola. tulong ka sa bola. Lapit ka. Kukuha ka ng bola. Kenji, ikaw maglabas, Kenji. Jerica. Shot. Karte. Nice pass. Ikot. Yan, sige. Kaya pa yun, no? 6 lang yan. Pwesto, pwesto. Layo. Nandunulok pa kasi. Hindi mo titingnan yung bola pag nagaganyan ka. Taas tingin. Gago, hindi ka nakalapat nakakuba. Ito relax lang maglaro. Pero sure ball. Buka kamay, buka kamay. Nice challenge. Sayo, sayo! Uy! Yun, sa akin.
Tira! Challenge. Uy! Ganda nun. Sa'yo na! All the way. Bang. Inbound. Ken, KG. Keron. Nice. Down. Parehas sila ni Jeric humingi ng bola si Jeric. Kuya Jeric. Si Jeric, yung mga Si Jeric ah. Tinan mo Bang. Nice. All the way muna. Sa'yo na. Kaya Jerica. Lista mo na. Bang! Nice one. Down. Sige, tawuin mo yan. Tawuin mo si Clyde, ha. Jerica, sa'yo si Clyde, ha. Sa'yo si Clyde. Wow. Nice. Ilan na yon? Tatlo? O, tatlo na yan. Tulong, Marshan. Bola. Meron, tulong sa bola. Kuha! Receive! Ay! Dribble mo! Kaya mo i-dribble yan! Kuha bola! Palitan mo si Marshall. Diba? Okay, Jerica! Kiss me, Nash. Si Jerica! Abol! Sub! Marshan! Take! Hey! Isa. Down! Pal ka kay Jerica. Wala! Taas kamay! Wala! Patay na. Kamay! Patay. Wala! Bato! Pasa! Si Jerica, libre. Sayang. Time out! Tatakbo. Nag-jogging ka lang eh. Box out! Wow. Bawiin nyo! Oras. Ay, so. Shot! Ikot! Ha? Press kayo sa pato. Anti-dompa eh. No? Down! Stop the ball! Sino yan? Si Miro o ano? Matthew? Yo! Tambal ang tawag sa kanila pareho. Si Banana 1, Banana 2. Hands up! Bang. Hindi tawagin mo Matthew. Sinong tumingin siya si Matthew? Matthew, napapanood ba ito? Uno sa kasi ipin. Okay, Aaron! Open and ipin. Okay, ipin. Nice! Down! Harap na! Overtime. Wait, tawag mo na. Ako na papasok dyan. Kaya baka pumasok din yung coach nila eh. Si Kuya Aris. Atin, baba na. Run! Keron! Nice. Isa pa! Up! Kuha! Sunset. Thank you, love. Oy! Ano yan? Waju! Saan pumili? Ha? Binigay ano? Asa si Adiana? Dito sa tabi ko. Dito sa tabi ko.
Thank Ba't you. sa maliit mo pinasa? Wala. Kanina pa ba yung goal? Kanina pa. Adyo. Anong oras? 6 ata. Wala. Aaron, ikaw maglabas. Aaron. Sige man. Aaron, ikaw maglabas. Tinatanong ko. Diretso mo na. Cheese? Isa pa. Nice game na, nice game na. Up, so titira na. Yan mo na. Yan mo, Seth. Yan mo. Uy. Takbo! Takbo. Sayo. Sige. Uy. Ayan mo yung bola oh. Ayaw ko na kagad. Indong. Takbo! Bro. Walang kalbo eh. Take.